monga mbiri tikutsatira bwino kuti masiku angapo akubwerawa ndi nthawi ndithu imene parliament itseguliridwe. Parliament imeneyi ndiyoyamba chaka cha 2025 ikatha ndithu mu chaka cha 2030, 5 years imeneyo. Ndipo tengera kuti parliament imeneyi ndiyoyamba aphungu ndithu amene anasankhidwa pa chisankho chimene chika pa 16 September 2025 akuyenera ndithu kuti akalumbire makatu kuvomereza kuti ndithu asankhidwa kuti atumikire ndithu nzika za dziko la Malawi. Ndipo tengera ndi mmene zimakhalira kumeneko kunatuluka ndithu schedule imene ikuonesa ndithu kuti aphungu amene akuyenera ndithu kuyamba kuzalumbira pa 27 October 2025 ukatha ndithu pa 28 October. Komano pa 29 October ndi siku ndithu limene kukasankhidwe speaker wa nyumba ya malamulo kumeneko. Ndipo salira zimene zitaona ndithu kuti zipani zayamba kupereka maina ndithu oti akasankhidwe akachite nawo mpikisano kumeneko pa udindo wa speaker wa nyumba ya malamulo. Ndipo salira zimene zitaona ndithu kuti ku chipani cha Democratic Progressive Party chimene ndithu ndi chipani cholamula padakali panopa kumeneko ndithu apereka dzina la munthu oti akapikisane nawo pa udindo wa speaker wa nyumba ya malamulo. Zina limene ndira Samia Suleiman amene tikupempha kuti ambiri tikuwatsata bwino maka ndithu kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party. Iwo ndithu amachokera ku Blantyre City South East ndote madera ngati Abangwe ndi ena otero ndi kumene ndithu amachokera amenewa Samia Suleiman. Komano dzina limeneli amene alitchula kuti ndithu akakhale pa ndandanda wa anthu opikisana nawo pa udindo wa speaker ya nyumba ya malamulo ndi president a dziko lino amene tonso ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Nde mfunso nkumati ndi chifukwa chani dzina la Samia Suleiman latchulidwa makaposata ndithu kuti ku chipani cha Democratic Progressive Party kuli anthu ambiri ndithu oti anakatha kukhala pa udindo wa speaker ya nyumba ya malamulo makatu kukapikisana nawo pa udindo wa speaker ya nyumba ya malamulo. Ndipo yankhafunso limene tate ndithu tifotokozereni makankhani imene ikuyendera. Monga ambiri tikutsatira bwino kuti ku parliament speaker wa nyumba ya malamulo ndi amene amathandizira kuti china chilichonse chiongoke bwinobwino chiyende bwinobwino kumeneko. Ndoti kutchulidwa dzina kwa amene Samia Suleiman mtsogoleri amene anaonekera bwinobwino maka ndithu active law imene Samia Suleiman akhala ndithu akuchita kumbali ndithu ya chipani cha Democratic Progressive Party komanso ku parliament uku. Tikupempha kuti ambiri kutsatira bwino kuti ku parliament imene yakhala yapitayi maka 5 years imene ndithu chipani cha Democratic Progressive Party chinali ndithu ku opposition, Samia Suleiman anagwira ntchito yayikulu kwambiri kumeneko chifukwa ndithu ndi munthu amene amalimbana ndi chipani cha Malawi Congress Party pamene ndithu chimasogolera dziko. Penanso kumafika ngati kuti iwo ndithu anali ngati leader of opposition kumeneko. Ndi zitsanzo zambiri zimene ndithu tingafotokoze zoti inu mukuzidziwa bwinobwino maka zimene amaonesa ndithu kuti mkulu amene samachita zinthu zamasewera ku parliament kumeneko amayimira ndithu nzika za dziko la Malawi. Tikakutengerani mwachitsanzo pa nthawi imene ndithu parliament yomalizira inachitika kumeneko pamene ankadusisa ndondomeko ya zachuma imene inali mu chaka cha 2025 ikafika ndithu 2026 kutabweresedwa bill yonena kuti ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko ku State House kumeneko kupite ndithu ndalama yokwana 60 chakuti billion. Samia Suleiman anayima kwambiri kulimbana ndi Simplex Chichola Banda amene ndi nduna ya zachuma kumeneko komanso ndithu ena aphungu a nyumba ya malamulo kumeneko maka ochoka ndithu mbali ya chipani cha Malawi Congress Party kuti akuyenera ndithu kuti achepese ndalama zimenezozo. Malumake ndalama zimenezo zina ndithu zipite ku bungwe la ADMAC kumene ndithu akagule chakudya polingalira zonena kuti ku dziko kuli njala, kusonyeza kunena zonoti amazindikira ndithu kufunikira kotumikira nzika za dziko la Malawi. Ndi munthunso ndithu amene amaphusha za ma commission of inquiry ngati ndithu zimene zinachitika kuchikangawa kuja ku parliament ku anaphusha kwambiri kuti kuchitike ma commission of inquiry kuti ndithu kufufuzidwe mmene zinakhalira kumeneko. Ndi zambiri zimene ndithu Samia Suleiman tikupempha kuti ambiri kutsatira kuno kuti anagwira kumene ku parliament ndi mtsogoleri ameneyi anawunikira ntchito zimenezo kuti kumeneko kufunira ndithu kuti kukhale munthu wa active maka posatira ndithu kuti akuzindikira kuti anthu ena ndithu ambali yotsutsa boma amachita zimenezi ndi cholinga chofuna zoona kuti amapanga zinthu zambiri maka ndi cholinga chofuna kupanga frustrate boma kuti zinthu zina zisayende ku parliamenteko. Ndipo udindo umene pamafunika ndithu kuti munthu wa active ngati mene aliti amene Samia Suleiman paja ku parliament yathayi
Speaker wa nyumba ya malamulo anachokeranso ndithu mbali ya boma amenetu anali a Catherine Gordon Hall. Kumbali ya chipani Samia Suleiman tinaonanso kuti anakhala active kwambiri nthawi yonse, anali oti ali loyo ku chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Mu nthawi ya kampeni azungulira kwambiri dziko lonse la Malawi, tikupeza kuti ambiri utsatira bwino kuti iwo ndithu chigawo chakumpoto kuyamba ndithu chigawo chakumwera kuyenda pakati ndi kupita ndithu chigawo chakumpoto anakhala kuzungulira ndithu ndi a Dr. Jane Ansah amenetu ndi a Vice President. Ndi zambiri ndithu zimene achita kupanga defend chipani mu nthawi yoti kuli ndithu zovuta kwambiri, amayesesa ndithu kumangidwa kutani zambiri takhati kuziona zimene anakumanazo mkulu ameneyi. Ndeni munthu noti anagwira ntchito ndithu yotamandika kumbali ya chipani. Nde paja ndithu ku parliament kuti mabilo aduse zimatengera ndithu kuti akambirane kumeneko. Ndi nthawi zina metafotokozera kale kuti mbali yotsutsa boma imazapanga ndithu zinthu zina zopanga frustrated dala, ndi chonga choti boma lizioneka ndithu kuti ndilolephera pokanika ndithu kudusisa mabilo ngati amene. Ndi zinthu zimenezo anazionikira bwinobwino kuti kufunikira ndithu kuti kukhale munthu oti ali active komanso ntchito zakumeneko akudzitsata bwinobwino, chifukwa ndithu pamafunika ndithu kuti munthu oti akudzitsata bwinobwino. Ena amasankhidwa kumeneko makangati aphungu komano zinthu zina sakudzitsata bwinobwino. Nde mlembi mkulu ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party amene watu ndi Peter Mugito, iwo ndithu asindika makafunikira ndithu kwa udindo wa speaker wa nyumba ya malamulo, kuti ndithu ndomwe umathandizira kuti china chilichonse chiyende bwino maka ndithu kumbali ya chipani cholamula, chifukwa speakeryo ndimene ndithu amaongolera china chonse monga tafotokozera kale. Nde iwo ndithu a Peter Mugito asindika maka ndithu kupempha amene ali aphungu a chipani cha Democratic Progressive Party kuti akapita ndithu ku parliament kumeneko akaonesese ndithu kuti avotera amene a Samia Suleiman. Komanso apempha ndithu zipani zimene apanga nazo alliance kuti ndithu akapita ku parliament uku akwena ndithu kuti akavotera amene a Samia Suleiman pa udindo wa speaker ya nyumba ya malamulo. Ndeti usokale kuti wa ndithu anapanga alliance ndi zipani za Ford zimene ndithu zindi aphungu kumeneko. Komanso ndithu paja anapanga alliance ndi zipani za NDP. Komanso chipani cha UTM paja ndithu masiku angapo apitawo amene ali mlangizi wa mtsogoleri wa chipani chimene cha UTM amene watu ndi a Newton Kambala anapanga interview nake pamene amazafotokoza kunena zonena kuti iwo ndithu chipani chawo cha UTM chikapita ndithu ku parliament chikaonesa ndithu kuti chasamira kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party chomwe ndithu ndicholamula. Pana ndithu zifukwa zimene apereka pamenepo zina mwa zifukwa ndizonena kuti akuzindikira kunoti mene dziko lina lili maka ndithu pamene kumalamula ya chipani cha Malawi Congress Party zambiri zinaonongeka kwambiri. Amazapeka isanzo ndithu kuti kampani yawo inatsala pang'ono kutsekedwa maka posatira ndithu kuti amakanika kuti akagule zinthu zina kunja chifukwa chakusowa kwa forex ndi mavuto ena ndithu ochuluka. Ndi akuena ndithu ku parliament kumeneko akasamire kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party kuti ithandizire kuti mavuto ngati amenewo akhale ndi kuti athandithu mu dziko. Nkuteka tomwe ndi maganizo pankhani imene pamene tinazo kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Peter Mutharika apereka ndithu zina la a Samia Suleiman kuti ndi limene ndithu likatchulidwe ku parliament pamene ndithu akusankha speaker wa nyumba ya malamulo kuti akapikisane nawo pa udindo umenewo. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox News 8 ndicho kuti nkhani zambiri zamachitika ndithu zitha kupezani mosavuta.